yang si kado pantame nilihin pen nalitum pan kardom pajir lo ini nili dak tabang so video salam nang kok antara so arjan salam nang kok tibang lah lo ini Karbing Law Autonomous Council atum pen taxation department atum pen kenam tangan cik lo lom pen no Karbing Law lo tahun tin long son si trading license lai son ke check pon pedolo pen ke pini ya bangke sining tu kala mangela lo dak bokajan mate sukhanjan along Karbing Law Autonomous Council pen kapathik pon trading license ke check la taxation department atum ke check pon ahud hada ke do ang tan men ke wang ke be ke che atum thur pakamat nang che song dut apen ke taxation department atum aphan lason si ke ther ke hap ing kang doi areng ke pasut dulu thaglong lo video long ta lake Karbing Law Autonomous Council phan kelang rob isyang theglo lapene Karbing Law Autonomous Council phan kelang rob pulo dang the ilitum inglong su da Karbing Law lo ilitum inglong su khai phan si nang kelang rem nang kelang rob nam nang ka period or day labang suang theglo la sini tum PHLC atum ke dam tang ning kan hini thoma prang man tame itum masar ja ka thar ban chelok ni tum six schedule pangtang nai polam labang solam sining jeber la lo lapen ge ili tum la six schedule pangtang nai polam kan je pena jok penangan tum bangge political le ka en pu pen chenglok ni tum phan penangan tum bang nang karbok pon son dolo seta lage political le ka en bu phan ni six schedule la king long so khai farman BJP long do ang long so tum no Congress long do tum na ba CPM la pen ka prek political party long do tum anta ing long so plodang te tum sibelo party le exam seta la sila ke li tum PHLC phan sa li long chori polam kali ke six schedule yang si pangtang lo plodang te ilitum na dak autonomous council aja kong tame ilitum che har jak long pu seta non ke six schedule pangtang te der masin non son pinios son sukhanjan long bang thur pa ke la ke che therak me alam la pen ga dak six schedule to the Constitution of India paragraph 10 long masih dak tok dak lo hadak paragraph 10 long tok lo buson do ho power of district mata autonomous council to make regulations for the control of money lending by non-tribals pusa dak tok do la pen paragraph 10 angning PC mata one long tok la lo the district council of an autonomous council may make regulations and control of money lending or trading within the district by persons other than scheduled tribe resident in the district la hello la pen ke angding pi cap ang D 6 schedule Constitution of India paragraph 10 D long tok la hello prescribe that no persons who is not a member of scheduled tribes resident in the district shall carry on wholesales or retail business in any commodity except under a license issued in that behalf by the district council or autonomous council. Lasi dak kebe ke tu madak beha be parnai claim puge puthang bak be general district longson ra ning hang ling sidak pini beha be parnang claim rai pugalaga aron kali 6 schedule ron teng plotang te dak paragraph 10 dia teng plotang te Karbing Law Autonomous Council atum de Karbing Law Autonomous Council atum latum license issued unde tik trading license issued setik latum ladak beha be par claim ni wholesale non aja da kulat non ke itung Karbing Law Autonomous Council lo ke bokajan chot ni lo Karbing Law non town topik la town nong edo anda ang tan man ke wang ke che num sila dak bahari business dak nang claim lo Karbing Law Autonomous Council pen atuma concern dunia we ne six schedule la teng pen ladak Karbing Law Autonomous Council unta ladak claim dun ne claim unde ne ladak paragraph 10 teng pen to aja kong jar jak ne lage itum pini dak sukhanjang nong be masih tek dak lo lasi la non pini son dak sukhanjan nong ka che plang bang lage itum PHLC hoi ban tame nilitum condemn dun lo la pen ke la puson mo non piloson ke plang pleda je phan Karbing Law Autonomous Council tum la 6 schedule Constitution of India paragraph 10 teng pen la dak methang ajar kong char jak nang pu kali pulo dang te non e prang ke bang jilangar ni ke sukhanjan chot kali lo dak kapre rong supia taw no antame tum Karbing Law Autonomous Council tum ladak trading license chot kali ladak tax kirung pen chenglok kat do tame ladak ajakong bedaji lasi isi ningduk me alam gala lo li tuming long so mading long khai phanang kilang rem la lo la pen geli tumi PHLC tum yung si ahok pet pen yung si
ta council lo tum chak kong mang lo polo nang te la ke le tum ke chak che lo la pen lang ding de lo pan paragraph te na teng pen one dia teng pen ke la ke dak trading license council pen isu septik ke la ke karbeng long lo ke business ake the la dak na claim jang tan moni tum si la dak long le nang ke chiraji la dak business nang claim jil pen ing long so ing long khai tum a khia dak ke roi pon lam ji pu mang ke la ke tum ke kroin de lo la ke non meghalaya long so nang thak ni dak nang li lang e bong vele nam ji punon lojen e mu vele nam ji punon nang li saka vele jun ji punon nang li la jorabat mene parlo belong ne nang li chomang hotel long nang li lutvek nang ji chomang atuma ke kulat long nang li lang e bong ve seda nam vek nang ji kali pulo tang te ala dak nang dun ne stai tum karbeng long lo ke la pu li da ili tum kechu ke jun ituma food items pen chenglok ka do ka bian ta menong ke nang lar lab lo non ke hala kechi ke bi tum ka salama him hai hui food items ile tum ke chudun rong ason non ke emena food items bang non kulat long hithi long ke lan nui phan ma therak me lo non ke therak duk lo non bang ke lake le tum 6 schedule constitution of india 6 schedule ke pang tang te polo da ke 6 schedule bi ong lang pola mandi non ason son ke 6 schedule ja kong pen kali polo tang te la hai ke le tum char ja kon elo nage lasi ason te no ma ke ni tum aphlc bang political mena political a benefit fan se claim pulana la akapra political party atum bang matha nang ni tum ke claim la ke kadok we nang li tum phan men pen sin tum ke claim no ni tum ke ang tan men ke bang num sila dak jakong na ke char jak ji non son thak pini son thak dak karbino to no son ke lang robi pu bang ni tum kroin de la bang so alam sin ni tum ke kai ke tam awareness program no na than bom seta ni tum ke than pe na pot non la penanga na tum bang national party long do tum bang ni tum hana ning nang ki oi the bang ko pia pot ma la hello lapen geni tum la solam ke than pe na posi ni tum leader tum ha pe na an bang ke case ta pa pholo le non lang dam lo pholo dang da hala wathat lang so pen president Vikram se ban chenglok la pe tum vice president Rajasti so ban chenglok pe na an tum hange non case pa pholo ke tong kam kam long pini heta la tum case hajir dam nang lo le thana dam nang lo ke la ke hala ke che so tum hana da jak kong orang pi nang ne nang pa chi yong jam nang ne long le phelang jor long nang ne trading license sing thanai pu ka ning je pon mati nang le tum ladak national party long hedo inglong a khai tum karbi pancheng long khai alidar tum phane trading licensing thanu nang le tum long le portal ing thanu phane tum kaning je gali gante ni tum ang tan ben wang ke che tum phan la tum phan bang le tum jakong pi be da nai na pen ke le tum mena se char jap thim nai 60 dollar jakong pen pula bang so kaning je bosla man kes ki pi gante asila son bang kali de nai asi non son ki sung bang ke la ke ang ton ile tum karbia khai mate karbiang long mate long khai tum phan sin nang ke lang rem nang ke chenne ka sona thak nang ke lang rop sona thalo bosi ile tum pin rem do nai la pen chirap che to do nai la pen ke un an ke ile tum ing long khai tum si business ka do ka vian ta ile tum ke claim ke dam ka do eta me chipar pu ponang pho kali pulu tang te ile tum matangka ka do ka vian ta me la ke la tum si hala british tum sona tha india pen ke roi pon la drain of wealth po sona tha si ile tum ma khia data na me la tum roi pon labi la lo nasi nili thi hek pen pini karbing long rat aphan kapachini mate litum 60 dola ateng pen litum chi har jak nai polam paragraph ten ateng pen rat phan ke than lan helo kadoi phan da me do me thang me kardom